дано добро начальнику. Проверили, все сходится, должны отпустить, но почему не отпускают? Психологическая нагрузка, неизвестность постоянно, когда ж отправят, когда не отправят. Кто не ходит, каждый день им нет, нет, нет. То, что мы производим, хероника, хероника. 26 січня цього року на митний пост Ягодин прибуло 5 вантажівок з вантажем належним до Медпромсервіс. Митники перевірили вантаж, встановили відповідність задекларованим даним, але відмовили в митному оформленні, посилаючись на статтю 558 Митного кодексу України. Після порушення кримінального провадження податківці звернулися з клопотанням щодо накладення арешту на тимчасове вилучене майно. Дзвонить мені там якийсь мальчик. Я не буду пока говорить его имя, потому что данные мы все передали в Генеральную прокуратуру. Встречается со мной в Киеве и начинает рассказывать мне историю, что Феликс Аркадьевич, вас же там машину задержали. Я говорю, ну да. Ну, вы же понимаете, проверка может быть очень долго. Я говорю, ну, вы знаете, мы сталкивались с подобными проверками, это неделя, две максимум времени. Говорит, да нет, вы не поняли меня. Говорит, наверное, она будет долго. Я говорю, хорошо, скажите, что вы хотите. Говорит, ну, заплатите 150 тысяч долларов. Мы сделаем быстро проверку и спокойно езжайте дальше. Встречаюсь еще с одним человеком, который предложил уже решить данный вопрос, так как мы уже на полпути находимся, за 70 тысяч долларов. Я его послал. У нас уже остановился завод, так как машины с грузом стоят на границе. Эти же машины завозят сырье с Германии, с Голландии для переработки. Мы завозим титановый лом, титановые стружки, из которых делаем ферротитан в Украине. Более того, в страну не заходит валютная выручка. Згідно проаналізованих документів, дійсно достатній пакет, по-перше, самої документації, яка необхідна для перетину кордону. Зараз те, що ми проспілкувалися з керівником митниці, да, він зараз посилається теж на формальний момент, на те, що да, є рішення суду звільнити товар, але ще слідчий не повернув досі сам пакет документів. Тобто він його вилучив ще тоді і вже півтора тижня чомусь тримає в себе, не повертаючи на митницю. І формально керівник митниці правий, тому що ну, без документів він не може надати дозвіл перевести товар. Виникає питання, чому тоді ті документи не підвозяться.